Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Soma. Pagi, siang, sore maupun malam. Untuk teman-teman pencinta misteri, jumpa kembali di channel Tri Lestaruan Kisah. Channel yang menguak segala kisah janggal yang terjadi di luar batas nalar manusia. Sebelum mendengarkan ceritanya, tolong bantu dukungannya dengan cara subscribe dan jangan lupa pencet loncengnya, karena satu dukungan dari kalian sangatlah berharga bagi kemajuan channel ini. Dan semoga kalian semua senantiasa diberikan kesehatan dan limpahan rizki yang berlimpah, dan selalu diberikan ketabahan akan segala cobaan dengan adanya wabah yang melanda negeri ini. Amin, amin, ya robbal alamin. Di episode kali ini ada seorang narasumber, sebut saja Pak Tejo. Pak Tejo ini adalah seorang di masa mudanya aktif di suatu organisasi partai. Hingga suatu ketika berjumpa dengan seseorang yang mana akan menjadi tema dalam cerita kali ini. Cerita ini terjadi di tahun 1976. Seseorang ini adalah Sapti. Sapti adalah seorang perempuan lajang berusia 23 tahun. Dia gadis yang selalu aktif dalam berbagai organisasi. Dikala itu Sapti bergabung dengan salah satu organisasi di mana di situ ada Pak Tejo yang juga bergabung satu organisasi. Dengan bergabungnya dalam organisasi itu, kenalah seorang Sapti pada Pak Tejo. Waktu demi waktu, dengan seiring bertemunya mereka, Pak Tejo dan Sapti ini sudah seperti saudara. Sapti ini di samping aktif di bidang organisasi, dia juga bekerja di salah satu pabrik di daerah Surabaya. Hingga suatu ketika Sapti ini dengan gelagat yang tidak biasa, Sapti menghampiri Pak Tejo. Sapti ini mengajak Pak Tejo untuk makan siang di sebuah warung nasi. Di saat itu Sapti berbicara kepada Pak Tejo dengan suara lirih, minta diantarkan untuk mencari pesugihan di daerah samping barat kota Malang. Di saat itu pun Pak Tejo sempat kaget, karena dengan kehidupan Sapti yang bisa dibilang cukup, tapi kenapa sampai Sapti ini nekat mau melakukan hal sekonyol itu, ungkap Pak Tejo. Di saat itu Pak Tejo memang seseorang yang bisa dibilang orang spiritual, karena Pak Tejo sendiri sering didatangi banyak orang dengan problem yang macam-macam. Ada yang sakit untuk berobat, dan masih banyak yang lainnya. Pak Tejo dikala itu sempat marah kepada Sapti. Untuk apa dia harus menempuh jalan pesugihan? Pak Tejo sempat bicara panjang lebar untuk mengingatkan si Sapti sebelum dia benar-benar berangkat melakukan ritual pesugihan tersebut. Tapi si Sapti kayaknya sudah bulat dengan apa yang sudah direncanakan. Pak Tejo pun kehabisan kata-kata. Hari berganti. 2 hari kemudian setelah itu, Sapti datang ke rumah Pak Tejo, dan di situ Sapti meminta agar Pak Tejo mau mengantarkan daerah sebelah barat kota Malang.
Pak Tejo di situ sempat menolak, tapi Sabti di saat itu terus saja merayu Pak Tejo agar mau jadi teman untuk mengantarkan dia ke daerah tersebut. Pak Tejo dengan berat hati berangkatlah menuju lokasi yang dituju Sabti. Untuk lebih lengkapnya, mari kita simak penuturan Pak Tejo waktu dia disuruh mengantarkan si Sabti ke tempat pesugihan. Kula badhe sapa padadalane rezeki Pak nek caket Pamekasan. Yo ngae iki gawan lebu ya. Iki tak gelas lho pedhe kami kebalapan. Siat kono yo nggih, mbok ndono nang kamar kiri nang Mbah Iko. Mbah kono ku utiran ngene anune. Dik sumpah bareng ngono ngene, dik sumpah ya. Iki awakmu nek kene wis pas ya. Pun. Wis pas. Iki awakmu duwe mbok apa duwe mbah apa duwe sapa ngono, duwe buru. Iki anu beban ngono. Iki beban maksudnya duwe apa? Dik kurbane iku lho. Nah, kali ngono. Tumbal. Ya, mek kate kono tak paham arek mang. Ya apa cilik? Iki ngene, engko awakmu duwe buru apa wong tuamu apa-apa iku digawe kamar kasar gawe idole. Ya, apa ngejak buruh sak medina. Ya mbok awakmu tersah ngono, iki kan disumpah awakmu. Pas ngono, awakmu ngepas ya. Wis pun. Wis nang buri kono. Kono njukuk iwak, kono tambah iwak kok. Wandeng iku ya mbok sak muwi anune. Iwak sing njukuk iku njukuk. Bang njukuk menono. Wis kon njukuk menono wis kekne iko, Pak Iko ngono. Kamar sing kono kene tambah ngono. Iku kalau kamar kiri, ngono kono iku kuwat ta wombong ini kawah. Kompor jos ngono ku ya. Marono njukuk piring, ana njukuk piring dhewe, njukuk piring, cekone titik tak digem piring iki halah mek sak plongkol lah sak entone mbuang nang ora. Lho iwake dik piringku. Marono ku iwak urip dik apa? Wes wah gundak-gundak. Ini munjar. Pak urip adik apa? Goreng. Oh, jas moe ngene tok mutak-mutak. Pas ngono iwak iku mah ya kekno. Dik iki cek ini lho ya, Dik. Nah, wis Cuk. Ya piring yo pak ketok segone. Paling Dik, wis sampe tangan kok tak muruki, Mbak, ya. Kok iwak iki pentil. Engko sampe entekno, pokoke buntute disirahi enggak oleh dipangan. Apa ngantek ya gamen kok balik minggu. Nah, iki duwe nek titike, di tengah tok. Ban duwe ngene. Aduh, ya mati aku lho. Iki iwak muni ngono kok tak kandhani. Lho, aku menan percaya. Lah iki kok ya dadi tapi mang sing gombal abang cepok entok. Iki dudu gombal abang kaya anu kace kaya wong dadan pamon. Dek rangkep kertas ngono lho. Ya ngono ku. Wis aku jangka pirang anu ngono lho. Terus aku nantar kono etan ngono lho. Etan embong. Ya apa? Anu. Apa? Gak kenapa ya, Lek? Loh, gak kenapa ya kok ini? Aku ngeburu tapi ya enggak anu. Ya empo. Apa durung apa ya apa? Iwake. Iwake jane njuk dadi top iku. Kana. Ono cari iwak dadi top iku. Iwak tongko dadi top dik anu lapangku. Anu, dari wis gano. Terus ngono. Meneng ae apa kurung apa ora kena bola. Jane kok gano, mosok banget tikus jane. Mosok pang tikus. Ora.
Aku ana jangkal ya karena ulan deh rono. Oh, arek ngene. Nek kok menane ora kenap. Apa ora kenap bulan. Panas ngono. Tengah ulan mbah 20 dina iku dari kait ana. Kait ana. Wis golek dhuwit gak ro mangkono wis ana dhuwit ngono. Nah dhuwit. Nah dhuwit malah kok ana golek dhuwit nggak oleh cara duit 10.000 mau duit 10.000 iki nggak oleh dijukuk kabeh nggak oleh jukuk kabeh iku mek siji ngono nggak oleh jukuk kabeh iku yang ngono pamane but sedina iku golek duit 10.000 kok jukuk 1.000 apa 900 ngono nggak oleh kabeh bareng wis mari rabi bojone iku rada anu apa pedhi. Kok arek iku kok duwe apa ya? Apa pretangan apa ngono. Ya, ngerti. Lah bareng arek duwe bojo ya. Anu niku enggak gelem kono isin. Arek apa pemantune lho enggak gelem isin. Ya sih kan turunan mbak arek iku sih. Turunan mbak arek iku kono malih isin arek duwe bojo isin, bareng isin jangka wis 32 dina ya meh 50 dina iku manono bojone iku meng jambang nang omahe iku lokono mati kejegur dik iku lho Pucung Lepen Bandung Bandung Pucung Lepen Bandung ngarani Bandung Pucung kono kejegur kono biyen urung ana sepeda ondang iki urung ana sepeda Honda, Pak sepeda lu krewil lho. Njegur kono mati kono. Lah ya iku mestine anune apane? Tumbale. Iya. Anune balik kok iku. Arek iku ya aku rabi urung ana 50 dina. Kan 32 dina ditungi arek mang bojone mati. Ya iku mang njegur kono mati. Iku. Ha cara aku saiki rono wis gak roh arek endi ngono. Tapi wong iku mang akhire sugih tenan. Oh, iku ya wis ngamani anten urung wis prawan sing gawe omah sapi ngono. Sampai iso dadi gawe omah. Oh, iku urung iku gawe omah. Bareng wis golek wis gawe omah, iku gawe omah kan nyem dadi dhisik. Ape ngene, gawe omah terus rabi. Bareng ngono. Ngene kondo aku. Anu lah kok jangka 20 dina. Ana dhuwit. Ora iso ana dhuwit ngono ku ya engko kandhane anu muru ana. Muruki. Ya dik kono ku engko muni swara wis manut kono. Nah, anu swara manut ngetok dhewe ta. Ya wong iki ono jem apa kandhane pas ngono lek kon ditita ngene kon ketoki. Jadi sampean mari karo bojone mati ku semari ngono wis enggak tahu kepethuk ya. Enggak tahu kepethuk wis kono anu aku kan wis jaman ika ya kono rabi aku ya rabi. Tahun piro iku? Tahun 76. Tahun 76 aku rabi dhisik. Ya iku aku. Kono wis gak kepethuk aku cak prene lah. Dari cerita tersebut, memang seorang Ati ini sebenarnya bukan sosok orang yang betul-betul terpojok dengan kondisi materi. Tapi entah kenapa Ati ini memilih jalan mencari pesugihan. Dari mulai awal melakukan ritual, sampai-sampai orang terdekatnya dijadikan tumbal sebagai syarat untuk memuluskan ritualnya, hingga terlintas pikiran untuk menumbalkan seorang pembantu, tapi Tuhan tahu dan memberikan keselamatan terhadap sang pembantu tersebut. Tapi berbeda cerita dengan sosok suami. Sebelum genap 50 hari, sang suami harus meregang nyawa terjatuh di sungai besar Jembatan Bandung.
Meski setelah 20 hari dari terjadinya tumbal, Ati baru mendapatkan uang dari ritualnya tersebut. Hidup Ati terus akan dibayang-bayangin penyesalan karena dibalik harta yang diperoleh sang suami harus direlakan nyawanya untuk sebagai penukar dari apa yang sudah dijalaninya. Saya pribadi mengatakan tidak habis pikir juga seekor ikan yang digunakan sebagai wadah atau alat pelaksana tumbal sempat berbicara layaknya manusia. Aduh, yo mati aku. Karena dari proses tersebut tidaklah instan. Rupanya sosok makhluk-makhluk dia tidak akan memberikan sesuatu tanpa imbalan, tidak langsung melancarkan pembantu dalam ritual tersebut. Dia akan terus mengelabui manusia. Seperti yang terlihat dalam cerita di atas, sosok suami yang harus direlakan untuk dijadikan tumbal, dan setelah 20 hari baru Ati mendapatkan apa yang diinginkan. Dengan tiba-tiba di rumahnya terdapat bertumpuk-tumpuk uang, entah datangnya dari mana. Tapi seseorang yang menempuh jalan seperti itu di dalam hidupnya tidak akan tenang, meskipun bergelimpang harta. Dalam hati kecilnya selalu bergejolak. Dari sepenggal cerita dari Pak D tersebut, kita bisa ambil sisi baiknya, bahwa hal buruk tidak akan membawa ketenangan dan kebahagiaan yang abadi, karena tumbal akan terus terjadi hingga suatu saat dirinya sendiri yang akan menggantikan sebagai tumbalnya. Maka kita harus berpegang teguh dengan keimanan supaya kita terhindar dari sifat musyrik, jauh dari Tuhan. Serendah-rendahnya kita hidup di dunia, dan seberapapun harta yang kita miliki, kalau kita selalu dasari dengan rasa syukur, niscaya akan berkah dan kenikmatan yang kita rasakan. Demikian cerita yang bisa kita bagikan. Semoga bermanfaat. Adapun dan ada kurang dalam penyampaian cerita atau bahasa yang kurang sopan, saya pribadi Irwan beserta narasumber menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampakan tidak selalu menakuti, tapi di sisi ketidaktahuan ada suatu pesan yang mungkin akan disampaikan.